Shalom. Horas mari kita manginang sebelum memasuki ibadah kita asa perjulu majulu ta silent HP ta masing-masing. HP tolong di silent. Alan yang masuk nama kita tu ibadah menyambut prosesi masuk perhaladu di Huriata Jongjong Mahita di Inganat Tabe. Horas madihita saluhutna Sadarion Kamis 25 Desember 2025 Ima matani sude pesta lasni rohatta marningot ari hatutupu ni Tuhatta Yesus Kristus marpungudo sude akan aporsea maka mauliatehon balgani asini rohani debata na manongos anakna nasa sadai gabe haluaon ni sandok manisia alani jongjong dohami parhalado ni Huriata pasahaton selamat ari Natal madihamu saluhutna didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata amata dohot parsaoran nito di porbadiai mahamu saluhutna arion rodi saleleng nilelengna makalason ari nauli ari parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus sadarion marsi horasan jala marsi jalangan mahita di Inganat Tabe di bagasan dame dohot lasni roha tapasahat mata Natal tu siamun hambirak tabe song leader hamu akadongan saha porsiaon di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus nungaro Yesus mangalehon hagogoon tusude pangisin ni portibion apasangap jala taulopon madebata marhite puji-pujian marede mahita sian bukwede nomor 57 ayat sada sahatu tolu nunga jupang muse ari pestai
ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh di hita sada poso-poso, di leho do tu hita sada anak, ape tu abarana do sogot harajaon, jala binahed do kuarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saleleng ni leleng na, raja ni hadameon. Edehumma edenai baru di Jehovah, edehumma Jehovah, ale sabdok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka si pelebegu hamulion nai, di tonga-tonga ni saluhut bangsa halongangan, akka nabinahen nai, marsoba mahamutu Jehovah, marpahean na marhadohoan, akka hitir mahamu maradopon ibana, ale isini sadok tanoon. Haleluya. Martangi yang mahita, ale debata amanami na di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamolateon husopahok kami tuho, marningo si lehon-lehon munabalgai tu hami jolma, na di pardangolanon, ima anakmu Yesus Kristus nasinurumi, sian Banua Gijang alani hami, gabe nadangul do ibana jalana pogos, pola tubuh ibana di barani pinahan di Bethlehem, asa mamora hami, say rajai jala togu-togu mahami marhite-hite toddim, asalam huida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Kamuma pati ni debata di pesta parjolo Natalta sadarion na tersurat di buku Roma 12 mamuka siana esada songonom madidok na huapoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat tamuma daging muna bahen pelean na mangolu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ninna marroha ima sahakna atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata lahu mangulahon naho bartu patiknai le Tuhan debata sai parbuhui mahami mangulahon naho bartu patiknai.
matopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi marohami dahami dibaheni. Say sama sudedo sanami. Dangadong nahu pangasahok kami dukon asin ni roham. Hati koran na pinatupan ni anak mudo. Nahu pangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apu limahami. Akan na hinoko ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Songonodo pakaholong ini debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amen. Hatani debata diturpu ni pesta Natalon imana tersurat di buku panulirang Sakariasia mamuka sianasia saha rodi 10 songonom madidok Maria yasitutu maho ale borusion marolo-polo maho ale boru Jerusalem idama naroma rajam tumopoto partigordo ibana jala parmonang naserep dorohana jala parsihudul di halode doho di anak ni halode ina-ina. Ima sahakna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeosa. Amen.
hatidakko ma haporseotai songon nani hatidakko ni dongatta sa haporseaon di sardok portibion rak mahita maddok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumopa langit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di porbadia adorang so habubuhan ido tuhata na tumau na bernit di pahumuman ni silatus na matetarpajal lo ibana di hau pinor silang na tua tuba na toru dung di tanong na mulak mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo laus undur tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatudosani isi maibana pay mangulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada kuria na badia kuria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasisan ni dosa dohot di hatai na maddok mula mangolu sogot daging ni halak na umate dohot di hangoluan na sorasuga sunggul-sunggul dihita sadarion ima na parjolo koar ni parmingguot ta sadarion ima parmingguon pesta Natal na parjolo topik ni parmingguan hatutubu ni Tuhan Yesus manang kelahiran Yesus na paduahon sadarion 25 Desember 2025 ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus alani di patu pahuriata do parmingguon pesta Natal sadarion ima pukulono muib doho pukul 10 wib holan 2 sesi laos di pesta tasadarion di patupa do sakramen ulaw na badia tuak karuas ni huria naung boi majalosa na patuluhon marsogo tanggal 26 Desember 2025 pukul 10 wib di patupa huriata do parmingguon pesta paduahon parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus jala mamake bahasa Indonesia laos disima pasahaton ni huriata diakoni sosial tu akan napatut majalosa alani ria mahita maddohosisa na paupaton dung sipul pelean paduahon disima di patupa ulaon nabadia songonima buah-buah dihita di bagasan sadarion debatama nama masu-masu marede mahita uhu papung pelean sada A sada B Yesus
Ameni debatana sumurung sian saluhut narohang. Ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madita saluhutna. Uria hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus di pesta Natal na parjolo di hari sadarion. Turpuk jamita nanaing sahatuhita ima tarsurat di Evangelium ni si Lukas pitu 2 ayat sada sahatu ayat pitu. Lukas 2 ayat sada sahatu ayat pitu tangihok kamuma hujahahot dihita songono madidok. Tubuh Tuhan Yesus jala tarsunat. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan nasajolma di gom-gomanna. Pamilangon parjolo mai uju ni gom-gomi ni si Quirinius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganuptu bonani pinasana. Borhatma nang si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret nakok tuluat Judea, tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem, ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabi-gabian. Jadi dina di sini nasida buk maari hanguluanna. Di tubuhon ma anak kuhabajuna, di borhos ma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Olat nido sahatna. Peristiwa Natal nunga marula loni di patubegehot tuhita ganup Jupang tanggal 25 Desember adalah bukan sebuah cerita yang baru lagi bagi kita. Alai puasa sai di parulahulakon pabotohon paingaton tuhita. Adong siya kita na lupa di peristiwa kelahiran ini. Apalagi di keadaan tanah sonari yang sudah serba modern, yang semuanya bisa dimanipulasi datanya, dan oleh karena kekuatan media sosial ada begitu banyak kebenaran yang seharusnya dipertahankan menjadi kebenaran, tetapi bisa dengan mudah dibalikkan menjadi sesuatu yang tidak benar. Alani inang di bagasan naung jojot, kita sudah biasa mendengarkan berita tentang kelahiran ini, bagaimana peristiwanya terjadi, akan tetapi kita tetap diingatkan supaya jangan pernah lupa dan jangan pernah mau dibelokkan sejarahnya. Jala sataboto muse mamemehoni tu akan anak kota, bahwa apapun kata dan informasi yang didapat di luar dari Alkitab, jika itu melenceng dari Alkitab, maka kita harus berani menolak. Apa yang dikatakan oleh Alkitab, itulah yang menjadi pegangan dasar bagi kita. Uriah inaolongan itu Yesus Kristus 700 tahun sebelum Yesus lahir, Nabi Mika sudah menubuatkan nunga di pabotohon di parbaga panurirang Mika bahwa Mesias akan lahir di Bethlehem Efrata. Mika 5 ayat 1. Alai anggoho ale Bethlehem Efrata mamet
met hudo honian anggotung pola jujuron alai bahwa Nabi Mika sudah menubuatkan jauh 700 tahun sebelum peristiwa kelahiran itu bahwa Bethlehem akan menjadi tempat lahir Mesias. Bahwa di sana akan lahir Mesias juru selamat yang dijanjikan oleh Allah. Bethlehem, Efrata, hutan isi Daud takasdoi di dokter. Di hutan isi Daud namargoar Bethlehem. Di sido tubuh seorang si Daud, di sido nang huta hagodangan. Songon dia marumang ni huta Bethlehem. Adong sa halak patita, halak Amerika margoar Philip Brooks mardalani tu huta Bethlehem. Marhira tahun 1865. Idok ibana bahwa kota Bethlehem itu adalah kota yang sangat kecil dan sunyi. Dia itu pada masanya bukanlah sebuah kampung atau nama pemukiman yang menonjol. Alai ala barita ni hasosorang ni Kristus Sido asa diboto asa muncul keluar huta Bethlehem. Bethlehem itu adalah sebuah kota kecil lungun sunyi lungun mulai dok lungun berarti ya kunjung marai ate alani ido marbocir sianima diciptahon imana edde buku edde o nomor 108 manang kidung jemaat nomor 94. Hai kota mungil Bethlehem, o Bethlehem namet meti puasa odompo. Jadi Philip Brooks menciptakan lagu itu ketika dia melihat berkunjung ke Bethlehem. Itu di tahun 1965, sudah beratus tahun, ribu tahun setelah peristiwa kelahiran itu sendiri. Amanginang huria hinaolongan itu Yesus Kristus, walaupun Nabi Mika dan nabi-nabi yang lain sudah menubuatkan bahwa Mesias akan lahir. Jalasian poparan nisi Daud, jalan nunga marula loni di pabotohon tu bangsa Israel alai kodang donasida torop donasida naso macaloi kodang donasida nama nulakon padohani menyangkal bahkan sahat tu tikion di perjalanan sejarah ada sebuah organisasi yang menamai dirinya Jesus Seminar mandok bahwa itu Bethlehem Efrata kelahiran Yesus yang dinubuatkan di perjanjian lama dan yang diberitakan kembali oleh Matius, Markus, Lukas itu hanyalah sebuah cocokologi. Nah di patongot-tongot doi, nah di patongot-tongot panurat Matius, dohot Lukas, dohot manangise pe panurirang manang apostel sisiani Yesus napabuahoni asa songon na cocok anggo sasitongna dang di Bethlehem Yesus tubuh ena di Nazaret do ay di sido ibana magodang jala di sido ibana melayani memuhai pakobasyon lain. Na di patongot-tongot doi asa hirana pas padokan di panurirang di padan narobi asa hirana tutu Yesus sido Mesias na pinarbaga ni dematani. Amanginang molo adong ak kahata-hata na songoni saha tuhita nungay
yang mencoba untuk membelokkan fakta sejarah. Kira-kira lilu dope terpengaruh dope hamu? Terpengaruh dope hita? Tentu saja tidak. Bethlehem Efrata hutani si Daud. Allah memang dunga di parbaga-bagai. Dungi ruar masada tunas natubu sian uratna. Molo didok tunas ni si Isai. Si Isai ima opung natoras among ni si Daud. Di huta Bethlehem jala molo tabereng di Matius sada tarobo ni Tuhan Yesus. Masay takasdoi. Alani ido amanginang panurat ni Injil Lukas semakin memakukan fakta sejarah nama dokon dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Adalah fakta sejarah mencatat bahwa Kaisar Agustus atau Gaius Octavianus pernah memerintah sebagai Kaisar Rom yang memerintah pertama di kota Rom. Itu adalah fakta sejarah. Kaisar Agustus memerintah di Syria. Dan karena dia adalah kaisar pertama, maka dia memerintahkan untuk mendata penduduk yang berada di wilayah pemerintahannya. Untuk keperluan administrasi, baik untuk mendata kekuatan militer dan politiknya, dan termasuk di dalam penerapan pajak-pajak mereka. Alani dikeluarkan perintah mensensus, mendata berapa sebenarnya jiwa yang berada di wilayah kekuasaannya. Jadi pada saat pemerintahan Kaisar Agustus itulah peristiwa kelahiran Yesus itu terjadi. Alani paretaima ikon mulak masih Joseph tu bona pasogitna ima di huta Bethlehem. Tutu na mangarato do ibana tu Galilea Nazaret. Alai alani pareta ni kaisari mulak maibana tu huta ni opuna tu bona pasogitna laho pasuraton dirina rabdohot si Maria oroan nai naung gabi-gabian. Berarti di son Yosef benar-benar sudah dengan tulus mengakui menikahi Maria, dan dia membawa Maria mulak tuhutana laho pasuraton diri sebagai suami dan istri yang sah. Dan pada saat itu Maria telah hamil besar. Jala dangadong naboi menyangkal fakta ini bahwa kelahiran Yesus itu benar-benar terjadi karena Kaisar Agustus sendiri melalui petugas-petugas sensusnya mencatat nama Maria dan Yusuf sebagai sepasang suami istri. Jala manginang tabereng ma di ayat onom. Jadi dina di sini nasida gokma ari hangoluanna. Dina masai sensus mardalan nasida piga ari karena jarak tempuh yang sangat jauh. Sahat manasida di kota Bethlehem. Didok dina di sini nasida gokma ari hangoluanna. Uroha ngahacitan si Maria di pardalanan manang dung selama masa proses sensus. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhosma, di peakon ma tubagasan panggagatan, ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Ditekankan juga bahwa peristiwa kelahiran itu keadaannya sangat terbatas. Bahwa peristiwa kelahiran itu berada di tempat yang sangat tidak
diinginkan oleh manusia. Ise mahita akaparopuan manang ina namar sakap naing hipas pasorakon anakon di barani pinahan. Gak ada ya. Molo akapar hepeng ibana memilih tempat do ibana di dia do na tumabo lau pasorakon dak danakon jala apa cara yang terbaik yang tidak terlalu merasakan sakit. Bila perlu tidak merasakan sakit melahirkan. Di luar ni keinginan ni jolma manang, bahkan si Maria pun tidak menginginkan bahwa dia harus melahirkan di sebuah kandang. Alai bohamai non nasida didok ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Bahwa semua orang pulang kampung. Alani penginapan demi penginapan penuh, rumah-rumah penduduk penuh. Kaksongo kami mai molo rapot pandita. Mar 2000 halak menuju seminarium si Paholon. Gok do hotel. Gok do jabu ni penduduk. Jabu ni keluarga. Alani berusaha masa cepat mungkin membuking penginapan. Molo dang adong be penginapan gabi tu dia ma alai patita dang adong na gabi lau tu barani pinahan datungoluan nai. Tangoluan nai manang na gabi modom di emperanom mahami songot Tuhan Yesus manang si Maria do si Joseph dang adong na oloy. Mangaluluy daw petahos ang seminari saha petaho tu baligi dapola buay asal ma nyaman, asal ma di hotel, asal ma di jabu. Asal maadong salimut ala ningalina. Tidak ada orang yang menginginkan itu. Dang adong do pepadita nagabe modom di emperan maniru manang apalagi di bara manang adong jabu na ruhe-ruhe di patuduhon ruas madokon isom mahamu amangda isom mahamu inangda ala dang adong pepenginapan di bereng keadaan ni aila di som mahami di bayan apala hirabara doon dang adong do satu sonari na binoto. Berusaha, jala itu adalah naluri sebagai manusia, kita ingin mencari tempat yang paling nyaman. Alai karena kondisi yang terbatas bagi Maria dan Yusuf, ngacitan tidak ada pilihan lain. Maka ala soadong inganan na asing di parnianan nasida di barani pinahani jadi alani di dokma di tubuhon ma anak buah bajuna di borhos ma di peakon ma tu bagasan tu panggagatan palungan. Bethlehem kota kecil, kandang domba, palungan, kain lampin. Ini adalah barang-barang yang sangat berharga bagi Maria dan Yusuf di dalam peristiwa kelahiran itu. Tidak ada rumah yang menampung. Kandang serasa menjadi hotel mungkin bagi mereka ya. Palungan. Walaupun dalam keterbatasan itu tetapi mereka bersuka cita karena Yesus lahir, anak sulung mereka lahir. Dalam keterbatasan, dalam kesunyian, di kota yang kecil, dan hanya mereka berdua. Holan dua, nadungo dope, mangingani anak. Orang semua gegap gempita. Bertemu dengan keluarga mungkin di jabu-jabu di setiap rumah di kota Bethlehem orang bercengkerama ala pajupang nasida nasaopung tabayakom martab baru hita mulak tuguta pajupang dohot keluarga mangalang natabo molo na musim durian dia langi maisi musim buah-buahan manekek manuk membakar mangalopa pokoknya tidak terlalu mempedulikan orang lain di luar daripada keluarga. Semua fokus pada keluarga masing-masing, mencari kesibukan masing-masing. Alani luput do si Maria, do si Joseph pun di barani pinahani.
dalam keterbatasan. Alai mergeser manungaingi fakta peristiwa kelahiran ini. Di era modern, entah di tahun berapa dimulai, orang-orang pintar, para pebisnis mencoba untuk meraup keuntungan dari peristiwa kelahiran ini. Kaum-kaum kapitalis pemilik modal menggaungkan gema Natal kelahiran Mesias Yesus Kristus, menggesernya, menyulapnya menjadi sebuah bisnis besar-besaran. Dari peristiwa Natal yang sangat terbatas di Bethlehem, kota sunyi, disulap sekarang bahwa peristiwa itu seolah terjadi di kota metropolitan. Bahwa kandang domba sekarang disulap sudah menjadi tempat yang mewah. Dan palungan itu tempat membaringkan Yesus. Ya udah diberek kamu itu untuk kamu lawak nih Mr. Bean. Di angka ibana do bayi Yesus sian palungan siapa gagatan di papida tu spring bed. Mr. Bean. Yang terjalo rohana poso-posoi Jesusi dang tega ni naibana mamereng poso-posoi di panggagatan di palungan. Gabe diangkat ibana bayi Yesus dalam bentuk boneka dipindahkan ke spring bed, baru biasa tepuk tangan ibana. Itu yang cocok ini. Tetapi faktanya tidak demikian. Alai pergeseran itu kita rasakan sekarang. Amangina. Walaupun ada himbauan mengatakan, mari kita berempati, merasakan apalagi dalam suasana duka di tengah korban bencana Sumatera. Mari kita merayakan Natal dengan kesederhanaan. Alai faktana tetap tuh menggila. Bahkan sekarang kita harus mengakui tokoh sentral dalam peristiwa Natal yang adalah Yesus sekarang digeser dengan tokoh Sinterklaas. Manang nation Sinterklaason. Satu na budaya, memakai topi Sinterklaas. Habis wadong kaitan ni ini, akap bisnis doi. Bagi-bagi permen kan, gabe bergeser do. Jala altar di peristiwa di hari Natal, altar berubah menjadi panggung. Semua ingin tampil, berubah. Malam sunyi senyap, malam kudus sunyi senyap, berubah menjadi malam yang gempar. Molo dang merlugum-lugum musik, molo dang cocok snack, manang makanan Natal, yang Natal luar nih. Jabu pesongoni. Di mall-mall juga demikian, kita disuguhkan sekarang dengan pemandangan bahwa Natal itu adalah serba indah. Otak kita dimanipulasi. Bagaimana kita menerima bahwa Natal itu adalah malam yang benar-benar penuh dengan bintang-bintang, lampu kelap-kelip, musik yang gegap gempita, dan makanan-makanan enak. Bahkan marutang pesapetuna, marutang sapero tagihan kredit pinjol dakola bawa asal ma tabo namar Natali. Natal bukan lagi untuk mananda diri, manada hamamago, mengenal diri sekiranya dia tidak datang aku akan binasa dan ibe. Justru peristiwa, justru perayaan Natal sekarang justru membawa banyak orang jatuh ke dalam dosa. Bukannya keluar dari dosanya untuk bangkit kembali, untuk memperbaharui kehidupannya, tetapi justru melalui perayaan Natal banyak orang semakin terpuruk, jatuh dalam gelimang dosa. Dan gabe pasu-pasu be
peristiwa Natal, perayaan Natal. Alay gabi, pusa-pusa, marbalik nama sonat. Bukan lagi perenungan, tetapi menjadi ajang teriak-teriak, goyang-goyang, joget-joget dan lain-lain. Habis amen-amen kebaktian, hiburan Natal, maju maka dancer-dancer, adong mata bereng, bapak-bapak menari pakai daster, ali di gereja undang adong. Di gereja natong dang boyda, dang taloas. Di gereja na asing viral, dan itu menjadi hiburan, menjadi, ya begitulah, bapak-bapak menari pakai daster, ibu-ibu menari dengan ala-ala cowboy, dengan topinya, baju kotak-kotaknya, dengan celana jeansnya. Begitulah orang menghibur diri sekarang melalui perayaan Natal. Sudah bergeser. Amanginang ipaingot matuhita, markite peristiwa Natal. Mengingat bahwa peristiwa Natal itu adalah Allah yang turun ke bumi menjadi manusia, menyelamatkan kita orang berdosa. Alani i molo ta ingot pe tapestahon pe pesta Natal. Kita bukan memestakan keinginan kedagingan kita, tetapi memestakan kelahiran kembali diri kita yang sudah ditebus, yang sudah dilawat oleh Allah, yang seharusnya menjadi manusia binasa. Alai ay songonondo holong ni rohani debata di portibion polado anak na nasa saday di leon asa unang mago ganup na porsea di iban asa hangoluan si salileng nileleng na di iban ise do ibanay au doi dohotto asa hangoluan si salileng nileleng na diau dohot diho dihita saluhut na atong hangoluhom ma holong nai. Amen martanyang mahina. Mauliate madihoale Tuhan nami didenggan di basam na mamakulingi hami marihite hatam di tikion. Si marohamale Tuhan. Nunga di paingot ho hami taringot Tuha tutubu ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na tubu di huta Betleheme. Jala huwoto hami do namasai macay lungun jala di bagasan hapor suhon. Alay namasa di partikianon di parnguluan nanion. Sainaing do pusoroh kami mamestahon marningot hatutubumi marhite pesta nabalga. Gabe lupa do hami di hinadangol ni parniahapan nami songocol mapardosa na tinubus mi hami. Dada gabe manol soli hami di hadosaon nami. Alay gabe lamma dabu do hami tubagasan dosa. Ala ni aka pesta-pesta na dipatupa di tonga-tonga ni huria nang gitonga niya kaparpunguap pe. Asi marohamale Tuhan huto poti hami madosa nami. Sa pala naong diloas ho hami marlas ni roha mamestahon pesta Natal. Unang manyan madabu hami tubagasa dosa. Manang unang maholan seremonial di hami. Alay naing ma topus tolhas tubagasan ring-ring ni hati-hati namin na makilalahon haluaon na binoan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dihami jolma na dihamaguanon na ikon mate alay di panguluho ala ni holong ni roham dihajolmaonon toktong paingot tutod dinami taringot tu holong ni rohami asa molo marpesta Natal pehami kuingot tami ma hangoluan nami do na pinatupam jala marhite pesta Natali lam ganda maholong ni rohanami tuho ali Tuhan nami molotung pehami di bagasan papahenan nasala di nama mestahon pesta Natal arpamuati marohamale Tuhan nami ajari hami pauliulihon diri nami roha pikiran ng pampahenan nami asa olo hami paundukon paserepkon roha nami tugumaho di bagasan roha nami ale Tuhan Yesus Kristus pay baru maroha pikiran hati-hati nami asa ibaru ng pampahenan nami pe ale
Tuhan nami tarlu mobi mati pesta Natal sadarion tinanayang majalo ulaon nabadiay hami ima hatam na buhi huida hami hataridaan ni panubusyomu marhite rohoti dohot angguri atong paradema roha pikiran nami majaloi asa unang hutulako kami ay makilala do hami di hinarikot ni si palua di hami jala roti anggurima nagabe parhitean di hami majalo hasesaan ni dosa nami ayak kajol mapardosa do hamion saluhutna asa unang maadong siya kami na soolo majakon ulaon na badia alahuboto hami do takas tu saluhut jol mamanisia pardosa do horo pataridahon holong ni roham paluahok kami saluhutna atong di bagasan las ni roha majaloon nami di si maroham ale Tuhan nami uwag kami di bagasan tangyang namion kadungan nami nasubulas majalo ulaon na badia songok kami ima akadungan nami na dibalian ni Huria ala ni pangalosyon na sida di patikmo toktong mapaingot tuto di nasida taringot tu balga ni holong ni roham panol solyon na sida na pinaimam asa jumulo manasida manol soli paubahon akka parange na sodenggani dungi pabotohon tuhuriam jala mangidohon asa dijakon muse mulak tuhuria sumuang harwason nasida asa paingot manasida le Tuhan nami naso di pasopuhodo mago akajol mapardosa ihaholongi hodo akapardosa na manol soli dosana tongpay baru maroha pikiran nasida asa toktong marsiohot marhapor siyaw tuho jala tarida maritehata ng parlon nasida pe nang diakadongan nami na dibagasan parsahiton toktong nasuboy nasida majalo ulaon na badia manang alas soadong akaparhobas na tukpasahaton ulaon na badia ito nasida dibagasan asini roham manasida paima ro akaparhobas na tukmanopot makobasi nasida sayo hobasi masaluhut nale Tuhan nami akka na marsahit akka na pinaburu-buru akka na dito ngani bencana alam na toktong mga dumi nasida na subuhi nasida makalason pesta Natal ala ni hapursuhon na songgop tu nasida ale Tuhan nami huwag kami manasida di bagasan tangyang namion toktong mahonamian ito nga tonga nasida jalaho manatoktong pasikopon saluhut na narikoti dinasida mauliate madiho ale Tuhan nami upasahat kami matubagasan tangamu saluhut na akka na mga bati rohan nami ro tuho say ho mali Tuhan napalawhon saluhut na akka haholomon siyan roha pikiran nami kuida hami masondang haluaon na binuan ni Tuhan Jesus Kristus di hami gabe tutu mahami marhanguluan na baru taruli las ni roha marhite pesta Natalon liate madiho ale Tuhan nami sahapon mahatam tu bagasan roha nami hujak po kami di bagasan asin ni roha dohot las ni roha na siap po di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami martaniak kami amen. Maredehita sian buken de nomor 602 laos tapasahat ma pelianta napa duahon jujulu.
nami nang naposubulong ni Huriata ulaw na badia tapatupa di bagasan parmingguon tang jolo tatutup parmingguon tumutusi nabuy madohoti akan namarulong na badia songon naung diaturhon di Huriata ima akan naung makajongjokon hapur siaon na anani nya kana so makajongjokon hapur siaon tang buy dobe dohot nasubui ima natongon madalani uhum huria manang tongon hona ruhu parmahanio pamicaman napatuluhon Roma 7 non 12 halak diatur panghaladot tama jala lau mula kita non sian sebelah siamun nami ma usimata pasahat pelean ulau nabadia dohot sloki ni inganan ni angkur songonima ta parade madirita asa tamulai acara marulau nabadia marede mahita nomor 152 ayat sada. Saluhut roha ima mangaramoti ate-ate muna dohot rohamuna marhite hite Kristus Yesus amen martangiang mahitan ale Tuhan debata para sirohana sumurung amanamina di banua gijang asiroham topot mahamina pengudison adorang hupanga kamian non parpadanan nabadiai lehom matodi parbadia tuganuk hami asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami asa pos situturo hanami di anak Tuhan Yesus Kristus na makukop kami parbubuy mahami maswadaho diri nami asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului sai taiti rohanami salam malungu kami tuban wagicang asa saya masih hol kami pai maimahon haroro ni Tuhan Yesus amen. Kita akan naong pinarhamaul ni debata kita sakap nuaing mangaton perpadanan nabadia ini ibaheni tatibang majumolo manang natau hita marulau nabadia asa unang na uhum manang isi sian itaon ay holan daw roha jalana manolsoli rohana ala ni papahenan na nasoture jalana manopoti dosana jalana prosea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiai alayak kanadoho marulau na badia unang be dioloi sibulis unang be tidak dati mardosa tung padau hamu marohamuna siani tung gotapok kamu mahosom dohot lateni roha
Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mulak mangulu umoko pamung asa tau hamu mangaton perpadanan nabadiai ibaheni tata kasih majolo rohat tabe jala alusi hamuma suku-sukunon jongjong mahamu saluhna parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani pangalausim di pati ini bata molo di parhatutu roham dokma olo dua namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing malua honwaing siat dosam molo songoni roham dokma olo dulu di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluho perdosa ibana naung mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosa monosongoni di parhatutu roham dokma olo obat olo doho manggotapon siar roham lateni roha dohot kosong ni roha akub nii olo doho merdenggan dohot halak na mangarsahi ho jalan olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesao ni debata sudi dosam molo songoni roham dokma olo atong tapaud dupe marohatta jala tatopoti madosatta ihutok kamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak perdosa godang rohami ay jujut hulau si hami pati tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut molo balos sonommu Tuhami opar tu papahenan nami i alai alani godang niasi do tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humokko pami alani i ubahen nahupami mangido tuho asi maroham dihami sai jalo mahami sai sesama sudedo sanami jalale hotod di porbadia tuhami asa margugo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na homar tulomo ni roham saliling di tanuod do behami amen atong hamu akan namanopoti dosa muna jalan nama uas diasi ni rohani debata sai sahak matuhamu nahina porsiamuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu pos marohamuna nungasesa saluhut dosamuna marhite-hite goar ni debata ama dohot anak dohot todi porbadia amen ale amanami nadi banua gicang sai pinarbadia magoarmu sai roma harajaumu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gicang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togiho tu pangucunan palua mahami sian panago ai horona punah harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililingna amen budul maham marede kita o Jesus naum sineat O
Jesus Kristus tu sagu-sagu bornginai uju tarjehe ibana didok mama oleate dumui di ponggoli mai di parleho ma tuaka sisiana luhut ma didok jalo hamuma jala pangama dagi kudoi nani leho tu hamatean humoko pamu baik kamu ma songoni bahen parningotamuna diau. Sun nasi damangan dibuat ma panginumani didok ma mauleate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maon marhite-hite mudarhu ngani useon humoko pamu baen hasesan dosa sai baik kamu masongoni bahen parningotamuna diau. Tong Roma hamu nungara de sude ida jala dai hamuma dengan bahasa ne debata Roma sasapuluh halak luhut maret de mahuria.
Tusun mahu alitun diku dinama uas malehu majalo basani Tuhanmu Dilehon dohon domudana marhite hite angguro.
Yesus,
Tun sai đô sa nhi su đi ai nu ngà ma te Jesus nang jujuron na imu
Sun mahu alitundiku dinamo wasmalehu wajalo basani Tuhan binara denai
Tujolo ode bataku sayu se aku sai pasiat tangi aku dotilu iluku. Solido rohaku nagok dosai tetap oi godang aria riku nahubake ombolo. Sai jujur nohu dari kon dalan mi nanti gori Kristen ape
Jesus, Jesus, Jesus. Waing taparane ma edeta sian bukwede nomor 40 ayat 5 jongjong mahita saluna. Puji ma Tuhan de batale todikku jalanasa rohakku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan de batale todikku jala unang tung halubaho dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena jala ibana pamalum akasahit sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala dilehot tuho dengga basa dohot asidiroha. Para siroha jala pardengga basa do Tuhan de bata lebat terimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita na hobar tu dosata jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama tu akka anak konna do asini rohani Tuhan de bata diakka nama kabiari ibana. Nunga takas di patuduhot de bata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do behita. Atong dalam balua mahitan wain siar rimasna dungga be parpitor hita inorhon ni mudarnai di baheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa papahenaku do Tuhan de bata olat nion rodi saleling ni lelengna. Amen. Tapasahat ma piliata tutuhata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandog tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
debata na toktong na somarmula na somarpacohotan. Pupuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakapmu at dorang somarujahan dope hasianganon. Dang tarabat si boli sakapmu, dang sundat tahim na badiay di bahen dosa nami, ala ni holong ni roham na balka naso hadoduani. Di baheni maulihate marohan nami tuho, ala naung saut sakapmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami, asa malua hami sia dosa hamatean dohot sian uhum, jala masohot hami maulahot dosa. Onpe saya si maroham di hami, togihon mahami tu anakmu, say bahen mahami gabe si luam tu ibana, asa upani halo jaon na hami, ala natinaon na berniti dohot hangaluton humokop hami, asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion, asa diingot habal gaummu dohot haroro ni anakmu gabe jolma, laho panguluhon hami pardosa. Say sungguli maagka parhalado di huriam, mamaritahon barita nauli itu saluhut halak, naung patar hasangapommu, jala naung jupang dame dohot hasonangan. Say lehon ma pitu nau kaptu halak si pelebegu, dohot tu parugamo na asing, asarona sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masaluhut raja dohot akka suruanna, asa diboto nasida naung dilehoko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi saleling nilelengna. Say lehon magogo tu akan na dibagasan pangujunan, apuli akan na marsak, jala palua akan na tarbogot. Say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni kuarmu. Say dongani jala pasu-pasu hami sude, akan na magodang rodi dakdanak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaurhon ma damena tutodim. Selamat hari Natal madihita saluhutna.
Ijolo omma hami nang hita masih jalangan laos disima disagihon roti di hita sagu-sagu dot aik si tiu-tiu. Siat jolo omma hita asa boy dapotan roti dohot minum aik si